Pasang stiker dinding biar lebih kelihatan rapi. Hai, assalamualaikum. Di sini kita so mo baangka depe barang-barang satu per satu. Ini stiker dinding kita ada beli 20 lembar, yang ada pake cuma 10 lembar. Ini paket ada sampe so berapa hari, mar kita so masih ada malas, jadi kita belum bikin nanti. Dan di sini kita so jaga pasang-pasang depe stiker. Ini depe stiker so ada depe perekat, jadi gampang mo pasang. Lanjut, so mo pasang depe alas meja, ini cuma parlak lante. Sebenarnya mo beli stiker meja, tapi belum ada budget. Ini depe parlak tidak cukup, mar kita so akal-akal ke sana, kita ada potong-potong, kita gunting-gunting, kong kita ada pambolo-pambolo. Selesai mo pasang depe parlak, lanjut kita so mo pasang depe lampu. Dan tada, sudah jadi dapur kecil aku. Cantik kan?